E Copa Betico Croes 2015 a cuminsa djaluna sin pena ni gloria, cu ningun promocion pa e weganan di round uno cu ta ekiponan di division uno y dos. E resultadonan ta, Centro Deportivo Roy Afo ta derota Atlantico tres dos pa bira ganador uno, e muchanan di Ayo Sporting ta dal Arsenal tres dos pa bira ganador dos. Caiquetio y Real Collari ta empatá uno uno na tiramento di penalti, Caiquetio ta gana pa bira ganador tres. Juventud Tanki Leender ta gana Estudiantes kuater uno, ta bira ganador kuater. RCS y Jong San Nicolas ta empatá dos dos. RCS ta gana pa penalti y ta sigui pa di dos buelta como ganador sinku. Y Unistars y Undesa ta empatá dos dos pero Unistars ta gana pa penalti y ta bira Ganador seis. Round dos ta start awe ku e partido Dakota kontra Futbol Club San Nicolas. Lamentabel si ku AVB no ta hasi muchu promoshon pa weganan pa e teamnan di divishon promé i dos, pero ora di elekshon di presidente i direktiva ta aserka e teamnan di divishon un i dos ta kore kampaña ya ku nan ta mayoria. Ban spera ku ora di dos buelta di kampionato reanudá duna mas atenshon na weganan di divishon uno i dos. Bon, tur e dianan aki lo kontinuá ku e Kopa Betico binti diesinku. Mi a bisa e ta kumsa awenochi e di dos buelta. Sinta sigui tur e dianan aki pa mira kennan lo sigui pa e di tres buelta di Kopa Betico ku ta finalisá dia 25 di yanüari.